Mānawa mai e te mauri nuku, Mānawa mai e te mauri nuku, Mānawa mai e te mauri rangi, Mānawa mai e te mauri o te Matatini e tau nei, Mānawa mai e te kāhui maunga e tū nei, Tēnā rarau mai ki te Matatini o te kāhui maunga, He kāhui tipua, he kāhui wairua I tēnei rangi paruhi, te rangi tuatahi o ngā whakataetae Te Matatini 2025. Ko Regan Paranihi tēnei o Te Reo o Te Uru e mihi kau atu nei ki a koutou te hunga mātakitaki. Kei ngā mana, kei ngā tapu, raurangatira mā. Nau mai, haere mai, whakatau mai ki tēnei o ngā pāhotanga mataora hei huataki ake i te matatini o te kāhui maunga me te, me te aha kei te rongo i te hīkaka he wairua e tino kite ake ana Ki konei kei te whakariterite te hau kāinga i a rātou anō. Kei konei tātou o te ao pāpāho Māori, ko Whakaata Māori Te Ao Māori News, ko Aukaha News, ko Tahu News, ko Te Reo o Te Uru e mihi atu ana. Heoi anō e te whānau, kia tahuri ake pea ki wētahi o ā mātou kairīpoata, ā, e whanga mai ana ko Michael Cugley. Kei te rongo mai koe, Michael? Ā, kia ora mai rā tātou e hika mā. Ā, kia manawanui mai tē taea au te rongo, ā, ki ngā kōrero a Whati i tēnei wā. Heoi anō, ā, kei te hikaka tātou katoa, ā, mō te whakaekenga mai o te motu whānui ki kōnei, ā, ki Māra, ā, ki Māratahu Huakai, ā, i tēnei ata mō te pōhiri o Te Matatini o Te Kāhui Maunga 2025. Anā, kua, kua peka atu au, ā, ki te taunga waka i tēnei ata me te nui o ngā tāngata kua tae mai, toko, tokomaha ngā tāngata kua tae mai, heoi anō kei te tae tonu mai wētahi o ngā kapa, ā, ngā kapa o Kahungunu, ā, i taku tiro atu, ā, i mua rā i ngā kapa, kapa haka o te motu nei, kāore au i te tino kite i wāku whanaunga, ā, kua tae mai i te, i te, i te kāinga, rā, nā reira, ā, ko te tūmanako ka tae ora pai mai ngā, ngā tāngata katoa, Kātahi ka rua, ā, kia kite ai tātou, ā, i ngā tikanga, i ngā kawa, ā, o tō tātou nei, ā, hau kāinga nei, ā, a Taranaki, ā, a Te Kāhui Maunga me kī. Ā, nā reira, āe, koia, koia pea tāku. Tēnā rawa atu koe Michael i ēnā whakaaro, i ēnā kōrero anō hoki. Me te mōhio ia kāre e kore kei te taetae mai te motu, nō reira a, a te 10 karaka whakaeke mai ki runga o Mārātahu Huakai i tēnei ata. Engari, nō te whitu karaka i tēnei ata, tīmata ai te taetae mai a te hau kāinga ki konei ki Marātahu Huakai i tēnei ata ki te whakariterite i a rātou anō, nē rā e Tai? He ātaahua te kite, e, kua tae mai ko ngā, um, ngā pia o Tūmatauenga, otirā te hau kāinga e mau ana i wā rātou taera, wā rātou kākahu hei ākoko ake nei, mōhio, kōrero atu ki te hau kāinga, ki te whakamārama i tērā āhuatanga. Engari, he mīharo i te iwi, he tino mīharo. E hia kē nei ngā marama a te hau kāinga e whakarite ana i a rātou, anā kua tae tātou ki te ata. Kua tīmata te Matatini. E tika ana. Engari, ā, taihoa aua whakaaro, aua kōrero anō hoki. Ā, kia tahuri atu tātou ki a Shakayla Paki Andrews. Ā, i haere tawhiti mai te Waipounamu, nō reira, ā, e hine, ko wai mā kei, kei konei nō te Waipounamu? Oh, tēnā kōrua, otirā, āe, kua tae tawhiti mai ahau mai i Te Waipounamu, ā, ki te taha o ngā kapa e ono hei whakakanohi i tā mātou rohe, arā, tokorua mai Te Tauihu, arā, ko Te Kurumarutea rāua ko Te Kapa Haka o Kia Ngāwari tērā, arā, peka mai ki Waitaha nei, arā, ko Te Kapa Haka o Te Ahikāroa, Te Kapa Haka o Kōkō Tangiwai, Te Kapa Haka o Ngā Manu a Tāne, ka mutu ki Murihuku nei, arā, ko Te Kapa Haka o Ngā Hau e Whā ki Murihuku, Kua hoki mai ki te whakataetae nei, arā, kua 17 ngā tau e noho tahanga rātou mai te whakataetae, ā, kua hoki mai nā raunga i tā rātou taenga tuawhā ki te whakataetae ā-rohe ki Waitaha i tērā o ngā tau. Engari, mīharo pai te tau pai ki konei ki roto o Te Kāhui Maunga i tēnei wā. Ka mutu, ka mutu pea e, e hine. Ā, me te. hihiko rawa o te hokihoki mai o Murihiku ki ēnei o ngā whakataetae nui whakaharahara rawa atu. Ā, e mihi ana ki taua āhuatanga, me te mōhio, me te tawhiti hoki o taua kapa, nō reira, e ngākau titikaha ana ki tēnei mea te kapa haka, nō reira e mihi ana ki tērā āhuatanga. Heoi anō, ko te ope taua tērā e whakariterite i a rātou anō, ā, kua āhua rerekē te āhua o te pōhiri i tēnei rā, me te mōhio ia ka kore e haka pōhiri, Ā, ko te poi pōhiri kē. Ā, nō reira, ā, kāre kore, ka tuatahi tēnei āhuatanga mō ētahi o te motu ka whakaeke i tēnei ata, ā, me te, me te rongo i taua rangimārie i roto i taua āhuatanga, ā, nē rā? Ka tika. Ā, he miharo. Ka mutu, ā, he tikanga kua roa, ā, e whakamahia ana e ngā iwi o konei, nō reira, Kāore kore ka kite te iwi whānui i te ātaahua o ērā momo tikanga o te rongomau, o te maungārongo. Heoi anō e te whānau, kia whakawhiti atu rā tātou ki tō mātou tangata, nō Aukaha News, a Te Kawa Robb. Te Kawa, kei a koe te wā. Kia ora rā e whati ai, ko Te Kawa Paora tēnei o Aukaha News, kei konei ahau ā, ki te wāhi ka whakaeke e ngā manuhiri e 4,000 ki runga i Māratahu Huakai, ā, ki konei, ā, ki te kāhui maunga me te ātaahua hoki o ngā, o te āhuatanga kua kitea e au ki roto i te, i te taunga waka rā, mēnā kua kite koe i te, i te pikitia a Shakayla Alapaki Andrews, kua kitea i te, i te huhua o tāngata ka whakaeke mai nei, te huhua o tāngata kua haere mai nei, ā, mai, mai ngā pito, tōpito katoa o te motu. Nē, ko, ko ngā rohe kei roto i a mātou a Aukaha, ko Te Arawa, ko Tainui, ā, ko Tauranga Moana, ā, ko Tainui hoki tērā. Āe, kua kite ahau i ngā kanohi o Tainui waka, ā, kua rongo kōrero ahau, ā, ko konei, kei konei te hikuroa a Te Arikinui Kuini Ngāwaihono i te pō, kua kite e au i ōna hoa maha, ā, me, me tō, āe, me tōna hikuroa ka, ka whai i a ia, ā, ki runga i konei i Māratahu Huakai. Kua kōrero atu au ki ētehi o ngā rangatira o, o Te Arawa, o Tainui waka hoki, ā, Kua tae mai ki konei ki te pōwhiri o Te Matatini o Te Kāhui Maunga. Te Kawa Paora, aroha mai, i hē taku whakahua i tō ingoa nā te kaha hīkaka pea o te wairua me te mōhio hei ngā miniti tata nei tīmata ake ai ko te pōhiri ki te motu whānui engari e te hoa e mihi atu ana ki a koe i ērā whakamārama. Heoi anō e te whānau kia mōhio mai koutou ko mātou tēnei o te ao pāpāho Māori ka kawe ake i ngā kōrero hei āta whakahihiko i te wairua kia pupū ake te hirahira i tōmua i te pāhotanga o te pōhiri mō Te Matatini. Tika, tika rā, me te aha kua tūhono mai ngā pāpāho Māori o te motu, ko Te Ao Māori News tērā, Ko Te Reo o Te Uru tērā, ko Aukaha News tērā, ko Tahu News tērā, ka mutu ko Te Karere anō hoki. Nō reira, kia mokowhiti atu tātou ki a Tīmoti Tiakiwai e tatari mai ana nō Te Karere, ā, kia homai i ētahi kai hei kai mā tātou. Tēnā koe e Tīmoti. Homai ētahi karere. Ā, moata rau kōrua i tēnei rangi mokopuna o tātou. Ā, āe, kua rono ake tātou i nā tūmomo rohe kua taetae mai anō hoki ki tō, ki tōku nei rohe o Mātaatua, i kite atu ahau i ōku uri, kua waiho i nā kai o te puihi, kua haere mai a ki tai, ko nā uri o Ruatāhuna o te tuawhenua ko Ōhinemataroa tērā i tō rātou matatini tuarua i tēnei tau. Ā, i a au e tiro atu ana, ko tētahi tīma katahi anō ka tīmata koinei tā rātou matatini tuatahi, arā, ko te taumata o Apanui, āpiti atu ki tērā, Ā, ko nā uri o te kāinga o te riri o Ruātoki whārua, arā, ko te kapa haka o Ruātoki, ā, ko te karu kai te hoki mai ki te Matatini, ā, kua āhua noho rātou ki te taha, kāre, kāre rātou i uru, ā, engari hei tā rātou, ā, he rangi hou, he tau hou, ā, he whakataetae hou tēnei mō rātou. Nō reira, ā, he rangi nui whakahirahira, he wiki nui whakahirahira te haere ake nei, ā, ehara kau noa iho mō Mātaatua rohe anake, Engari mo te, mo te motu whānui. Tika rawa, tika rawa, me te hirahira katoa o taua āhuatanga, o te hoki mai o te karu ki tēnei o ngā whakataetae nui whakaharahara. Engari, ko te taumata o Apanui hoki tērā, kua kite ki ngā pae papori maha, kāre e kore e hihiko ana a te motu ki te kite he aha pea kei ngā kete o te taumata Apanui. Nō reira, e mihi ana ki a koe i ērā kōrero, Timoti. Kua, e kite mai ana, kua wehe atu taku, tōku hoa i konei i te mea kua haere atu ia ki te kōrero ki tētahi o ngā tuawahine o tēnei hau kāinga, ki a Tamsin Pue. Nō reira, kia mokowhiti atu tātou ki a ia ināianei. E te iwi whānui, kei taku taha ināianei ko Tamsin Pue tētahi o ngā ringaringa me ngā waewae o tēnei kaupapa. Tuahine, tēnā koe. Tēnā koe e Whati. Nau mai, haramai e rarau ki raro i a Koro Taranaki. Tuatahi, kua e hia kē nei ngā marama te hau kāinga e whakariterite ana kia tuku atu i te pōhiri ki te tini ngerongero. Kōrero mai mō ngā āhuatanga whakarite. Ā, tēnā koe i tēnā pātai. Ā, tērā pea kotahi tau mātou e whakarite ana i te, te tā ki te pōwiri, ā, nā Te Aroha rāua ko tōna pāpā a Pāpā Rauru, ā, te pōwiri i tito, ā, i waka i. Nā rātou ko Te Taipa anō hoki te taki o te poi, te poi pōwiri i wakarite. Nō reira, tērā pea, āe, pā tata atu ki te kotahi tau rātou e wakariterite ana i te āhuatanga o te poi, me ētehi o ngā, me kī, adjustments, ku uru atu, ku uru tomo atu ki roto i te, te rārangi kōrero, ko tā te mea, ko tētehi o ngā mate motuhake kei runga i a tātou, arā, ko tō tātou Kīngi. Nō reira, i tīpakohia atu rā e rātou ētehi atu maioa, kupu anō rā e tika ana kia ū ia ki runga ki te motu whānui. Ka kore tātou e kite i te haka i tēnei rā, nē? Me te ataahua o tērā āhuatanga o te maungārongo, o te rangimārie. Whakamārama mai te, he, i te mea he tikanga pū nō konei, nē? Tēnā koe. I roto i ngā tau, ā, kotahi, i, i te tau 1881, tū ai ko te pāua ki roto o Pariaka. Ā, i taua wā rā i pēnei te āhuatanga o te poi, o te pō, o te pōuri, ā, me te mōhio, i mōhio kē e ōku tūpuna ko te tae mai ngā hōia ki runga i a Parihaka. Nō reira i wakariterite ngā poropiti i aua wā rā, a tōu rāua ko Te Weti ngā manu mōio, i ngā tamariki, i ngā mokopuna, i ngā āiane o te kāinga, i ngā pou kuia, me ngā pākē o aua wā rā, ā, kia ki tū rātou me ō rātou poi, te pupuru, ā, i te maungārongo, i te raukura anō rā. Nō reira e hoki ana mātou i te rā nei ki ērā o ngā tikanga tuku iho, i ngā kawa tuku iho, ā, o te au kāinga nei o mātou o te mana whenua o Taranaki. Tēnā koe. Pātai whakamutunga, i taku kitenga atu i te, i te hau kāinga e, e whakarite ana i a rātou anō, e kite ana i ngā taera me, o ngā kākahu me ngā pūeru, whakamārama mai te, te āhuatanga o ngā kākahu. Ā, tēnā koe, i pēnei te āhua o ngā kuia o Pariaka Papakāinga i oti anō rā o te pakako i tā ngā oe. Engari, ā, e tika ana noa ki mau i te, te pango, engari nō Wikitōria kē tērā āhua, ko te taha ki te mā e ōrite ki te, ki te raukura, ā, koinei ko ngā tāera, ā, ko ngā pueru i pupuru, i, i mau i ōku pou kuia o roto mai ana i a Pariaka. Engari mēnā he rā nui, he rā motuhake, ka mau mā mātou. Ā, koirā te take o te mau mā i te rā nei, ā, e kore rawa mātou e hakapōuri atu ki te motu, ki te, ā, ki ngā iwi katoa, me tō tātou Ariki nui, Kuini Ngā Wai ono i te pō ka tatū mai ki runga i a mātou, ā, nō reira e oke ana ki ērā o ngā poropiti, nā, nā te Kīngitanga, ā, nā Matutaera anō rā i tohu ai Kīngi mō tātou te iwi Māori, ā, nō reira e hoki ana ki ērā o ngā āhuatanga i te rā nei. Tuahine, ā, tēnā koe i ō kōrero, ā, otirā ka whakawāteahia koe, ā, kia, kia hoki atu ki ngā mahi o te rā. Tēnā koe. Tēnā koe, Wati. E rarau. Wā tuatahi ake E te Tiamana o Te Kāhui Maunga, ā, tēnā koe. Tēnā, tuatahi ake, whakamārama mai ngā mahi ka kite te motu i tēnei ata. Ā, ko te iti me te raʻi a te katoa o Te Kāhui Maunga ka kitea, ka rangona, ka rongohia e te motu. Anei mātou e whakaharatau ana, e parakatihi ana mō tēnei kaupapa motuhake rawa atu. Ehara tēnei i te pōhiri noa, Ehara tēnei tētahi paku kaupapa Māori noa, ko Te Matatini o Te Kāhui Maunga tēnei, nō reira e tika ana me kite ake te motu i te ātaahuatanga. He heoi anō, te, ngā ia, ngā rau awaawa, ngā pae maunga, ka kite hoki rā i te kāhui tipua, te kāhui wairua anō hoki. Koinei te whakaaturanga o tēnā o ngā kaupapa, te puawaitanga pea. o ngā moemoeā o rātou mā. Kōrero mai mō te roherohenga o Te Kāhui Maunga. Ā, me te whānui anō hoki o Te Kāhui Maunga, ā, ki te nōta, ā, ko Mōkau, ā, ko Taumarunui, ā, ka peka mai ki raro ki Te Waimarino, ki ahau ake, ki Ohakune, Raetihi, Taihape, Ki te tonga ko Martin, Ngā Wairiki me Ngāti Apa, Te Pā o Ngā Ariki, peka mai rā ki runga ki a Whanganui, ki a Te Maunga Tītōhea ki konei, ki te rohe whānui o Taranaki anō hoki. Koia pea te whānuitanga o Te Kāhui Maunga. He aha pea ngā haepapa nui kua tau ki runga i a koutou o Te Kāhui Maunga, i runga anō i te kaupapa nui kua pihi ake ki mua i te aroaro? Ko te mahi nui o Te Kāhui Maunga, ko te manaaki i te iwi. Ka pātaihia te katoa, he aha pea tō mahi Elijah? Ko tāku, te manaaki i te motu, nē? Koia te mahi tuatahi. Atu i ngā mahi whakariterite i a Māratau Uakai, i a Pukekura anō hoki, ā, katoa ēnā mahi kua mahia i roto i ngā tau maha kua muri nei. Heoi anō, ko tā tātou i tēnei rā, te pōhiri ki te motu, te manaaki i te motu, ā, me te waka ratarata pea, ā, i te hunga mātaki anō hoki, ā, i te mea, ā, he rawe tēnei wāhi, he ātaahua, ā, tō tātou tupuna maunga a Koro Taranaki e tū motu, motuhake ana. Heoi anō, ā, ko, ko tā te kāhui maunga, he manaaki, ā, he awhi. Tēnei mea te whakaratarata anō, kite ana i te mā o ngā kaka i tēnei rā, me te rongo o te rangimārie, koirā, koirā rawa te whai? Koia, ehara pea i te whai i tētahi atu kapa, engari nā Taranaki anō tēnei, nō mātou anō tēnei tikanga, te mau i ngā, mau i ngā, i ngā kākahu pēnei. Ā, ka kite ake rā i ngā pikitia, ā, mai rā anō, ā, e mau ana ō tātou, ā, pā ake i ngā kākahu pēnei, ā, te piupiu, ā, me ngā kākahu mā. Ā, he tohu, āe, he tohu, he tino tohu tēnā, ā, o Taranaki maunga, o te maunga tītōhea o Koro Taranaki. Ā, Pātai whakamutunga, he aha pea ō kupu āki ki te hunga e mātakitaki mai ana, te hunga e whakaaro tonu ana kia tae mai ki roto i a koutou Te Kāhui Maunga, he aha pea ō kōrero akiaki ki a rātou? Haere mai e te iti, e te rahi te katoa, whakanuia ā tātou taonga, ngā mahi a Tānerore, a Hinerēhia, heoi anō, ko te titiro mai ki te rā, titiro mai ki tō tātou wāhi me te ātaahuatanga. Haere mai ki te kite, haere mai ki te rongo, haere mai Ki te waka nui tātou i a tātou. Kei te Tiamana o Te Kahuimanga e mihi ana ki a koe i runga anō i ngā mahi huhua kua mutu i a koutou i tēnei, i ngā tau e rua. Nō reira, e mihi ana. Tēnā koe. E mihi atu ana ki a Elijah, otirā, tōna tira, nā, nā rātou anō tēnei kaupapa i whakatū, i mahi ngātahi me Te Matatini. E te whānau, kei te rongo pea koutou ki muri i a au te pahu o Parihaka me te mōhio hoki i ngā kōrero tuku iho e pā ana ki tērā pahu me te patuki o te manawa, o te poi hoki. Heoi anō e te iwi, kei te haere tonu ngā mahi, kei te whakariterite tonu te iwi i a rātou anō e pai ai tā rātou tuku i te reo pōhiri ki te tini makiu. Nō reira ka hoki atu ki waho ki a Michael Cugley ki te wā, ki te wāhi e whanga mai ana ko ngā manuhiri. Ka pai, tēnā koe e Whati, otirā tēnā tātou e te iwi kei konei, kei tōku taha ko taku tuahine e taku māreikura, e Amo, tēnā koe, morena. Morena, morena. Nā, tēnā kōrerotia mai, he iwi ngahau, kua mōhiotia whānuitia a Kahungunu hei iwi ngahau ki te tangata, hei ngahau i te tangata. Nā reira, Kōrerotia mai te whanake haeretanga o ngā kapa haka katoa o Ngāti Kahungunu i roto i ngā tau. Ngā, tērā, tēnā rā koe. O tuatahi ake, e, nōku te maringa nui ki te tū tahi ki tēnei iwi. Ā, nō Te Rarawa kē tēnei, ā, he mokopuna nō Te Rarawa, nō Ngāti Maniapoto, nō Ngāi Tahu, ā, nō reira, ā, nōku kē, nōku kē te hōnore ki te tū tahi ki tēnei iwi, ā, me te āpiti ki tēnei whanaketanga e kōrero mai nei koe. Tāku e kite nei, he iwi ngahau tonu, he iwi ngahau tonu a Ngāti Kahungunu. Hoi anō, ko te whanaketanga pea o ngā mahi haka e kite nei tātou, ki ōku whakaaro e rua pea ngā take, ko te putanga o ngā raukura i te kura kaupapa Māori, ā, e ita nei, e pakari nei te reo Māori, e pakari nei ngā tikanga Māori, ka tahi, ka rua, ā, ko te hokinga mai o ngā kaihaka, ā, kua roa e haka ana i waho i te iwi, ā, e hoki mai ana, ā, ki te tuku i ngā mātauranga kua kohia i wāhi kē atu, nā, ka whāngaihia mai. ā, ki roto o Ngāti Kahungunu tonu. Nā, kua kite rā hoki tātou, e, e tika ana te kōrero, kua, kua, kua kite rā tātou ā, i te hokihoki mai o ngā raukura, ā, nō wāhi kē atu, e noho wāhi kē atu ana. Ā, nō reira, kōrerotia mai, ā, kei te pēhea te, te haerenga o, o, o te kapa haka o Te Rangiura o Wairarapa i tēnei tau? Tino tau, tau ana te mauri, ā, tokomaha ngā, ngā kaihaka e haere mai ana i, i wāhi kē atu, ā, pērā i ngā kapa katoa, ā, engari, ā, mai te tīmatanga tae noa mai ki tēnei wā nei e rongo ana i te mauri tau, ā, i te aroha, i te aroha nui ki te kapa haka, ā, ki tō tātou ao Māori e hui nei i tēnei kaupapa Pai, pai mō tātou te iwi. Nā, ko kōrua ko te korou taku tuakana, tētahi tokorua kaha o roto o te ao Māori, tētahi power couple me kī. Nā reira, i runga i te atamira, he aha ngā hiahia kei te hiahiatia nā e koe, otirā e koutou e Te Rangiura o Wairarapa? Kāre i tua atu kia whakahīhī ō mātou whānau, kia whakatinana hoki ō mātou mātāpono, ko te reo tērā, ko Te Aho Matua, ko te Wairarapatanga. Ka pai. Tēnā koe te tuahine. Tēnā koe. Kia pai te rangi. Ngā mihi. Ae, tika ana, ko te rangi ura o Wairarapa tētahi i hua mai i tērā o ngā matatini me te kounga o te tū o taua kapa haka. Ā, me te aha, mārakerake ana te ora o te reo Māori i tērā tokorua anō hoki mō te āpōpō. Nō reira, e mihi ana ki aua kōrero. Ā, otirā, i tēnei wā tonu, ā, kei te kite mai koutou, ko te ope taua tērā kei mua tata i a māua, e āta whakariterite ana, e mauri tau ana i a rātou anō, ā, i te mea ka tīmata te pōhiri a te 10 karaka i tēnei ata, nē? E tika ana tērā, ā, nō reira, kāore kore ka rongo, ka kite, ā, te manuhiri i tēnei mea te tikanga o te kāhui maunga me ōna iwi, me ōna hapū, me ōna marae, ā, e mau nei rātou i ngā kākahu o ngā mātua tūpuna. Kia mōhio mai koutou, ā, i puta te kōrero a Tamsin, ka kore te iwi nei e haka i runga i te tikanga o te maungārongo, i runga i te tikanga o te rangimārie. Nō reira, kāore kore ka tino rongo tātou i tērā momo wairua. Heoi e te whānau, kia mōhio hoki koutou, kei muri i a, i a, i a māua, ā, ko tētahi whare tangi, me te mōhio inā te huhua o ngā, o ngā tangihanga, o ngā, ā, ngā kaumātua, ngā kuia kua, kua ngaro, kua mate, ā, i tēnei takiwā, ko Kahurangi Tāriana Tūria tērā, ā, me tana mokopuna Pākaitore, rātou katoa ka haria mai, ka tangihia, ā, ka mihia, ā, e, e te rautāngata. Nō reira e te iwi, hoki mai ki te ora! Kia mokowhiti atu rā tātou ki tō tātou wahine, te tino wahine o Te Waipounamu, a Shakayla. Kei a koe te wā e hoa. Morena tātai atu i a Maratahu Huakai, arā, ko wai kei taku taha i tēnei wā, a Huri nō Ngāti Whātua, arā, ko Joe Pihema, tēnā koe, tēnā koe tō piri mai ki a mātou o Tahu News, ā, me tēnei hononga o ngā pāpāho Māori. Ā, kei te pēhea ngā piropiro i tēnei wā? Kua tae mai koe mai te nōta ki Taranaki, kei te pēhea i tēnei wā? Āe, kei te hari, koa, ko te hīkaka kei reira e koropupū nei. Hoi nō, tāria te wā ka, ka ea tērā tūāhuatanga i te puku. Hoi nō tēnei wā, āe, e mihi ana ki te hau kāinga me tēnei rangi ātaahua. Nā reira, i tū Te Matatini ki roto i a koutou i Tāmaki i ngā tau e rua ki muri, ā, kei konei ki roto o Taranaki i tēnei wā. He hononga kei waenga i a Ngāti Whātua me Taranaki? Tēnā kōrero mai. Wā, he nui te hononga i waenga i a mātou me Taranaki. Ā, tētahi ko te, te waka Aotea, ā, i ōna wā i ū mai ai ki tō mātou whenua, ki tō mātou moana, ki te Kaipara. I konā whakatikatikahia ai te, te āhua o te waka, nā, ka mau tonu tērā ingoa o taua wā, ko te aukahanga o Aotea. Ā, ko te, ā, te taetae mai o ōku tupuna i ngā, ngā rā o mua, ko Murupaenga tētahi, he tino toa o mātou i roto i a Ngāti Whātua, ā, me tana whai i tēnei me te kaitaka, i te kākahu, i te mea ko Taranaki te wāhi, ā, i puta ērā, ā, kākahu tino ātaahua, te kaitaka, nō reira koia tana whai. Ā, ā, ko taku tupuna ake a Apihai Te Kawau, i tae mai ki konei i ngā, ngā tau 1820s, ko te āmio whenua tēnā, ā, ko te pakanga a te take, ā, hoi nō, ā, e takoto tonu nei, ā, ētahi o ngā tūpuna o, o Ngāti Whātua ki konei, ā, me tētahi mea iti noa iho, he Taranaki ki konei, ā, ko te maunga e tū mai rā, ā, he Taranaki anō tō mātou, nō reira e hono atu ana ko tō mātou Taranaki ki tēnei Taranaki i te rā nei. Nā reira, ka whai wā koutou ki te kite i ēnei hononga ki roto o Taranaki i a koutou e noho, noho ana ki konei? Āe, koinā te hiahia kia, kia mutu tā mātou tū āpōpō ki te atamira, āe, ka hurahi atu mātou ki ērā wāhi i noho ai, i tū ai ō mātou tupuna. Nā, ko te pā o ki Waitara tētahi wāhi i te me tanu ana ō mātou tupuna ki reira. Ka rua ko te pā tawhito o Pukerangiora tētahi wāhi pakanga, tino wāhi tērā ki a mātou o Ngāti Whātua. Ka mutu ko te te tae atu ki te take o te maunga kia mihingia tērā tino wāhi, tino tūtohu whenua o te ao Māori. Nō reira, ā, ehara i te mea he tūruhi noa iho mātou, engari e whai ana mātou i ngā tapuwae o ō mātou tupuna, me te mihi anō ki ngā tūāhuatanga o te whenua nei. Ka rawe. Nā reira, ka hoki mai ki te kaupapa o Te Matatini. Ā, kei te noho koutou ki te taha o Kōkō Tangiwai me te ahikāroa, he rō, ā, He rōpū ērā nō Te Waipounamu. Kei te pēhea te wairua ki tō koutou wāhi noho? Kei te rongo i te hoariri, kei te rongo i te wairua pai pea? Oh, kāhore, kāhore. Ā, ko tā mātou i rongo ai i te ata nei, ko te whanaungatanga, te whakahoahoatanga i runga i te, te mōhio, ā, ko te kapa haka tēnei, ā, i piri mai ai mātou katoa. Kātahi ka rua, he wiki nui tēnei mō te ao Māori. Nō reira, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, koia ko te, te pūtakenga, ko te kapa haka, ā, me te aha, ā, he Māori tātou. Nō reira, pai tā mātou noho tahi me ō whanaunga o Kāi Tahu i te ata nei, parakuihi tahi mātou, me te rongo i te māhanahana o te kōrero o te kia ora, kia ora. Nō reira, āe, i mihingia mātou e ētahi o rātou, ā, ko mātou anō i mihi ki a rātou kia kaha te tū, kia rangatira te tū, nō reira, ērā kōrero, ā, e, e rere ana, he ātaahua te noho tahi. Nā reira, ka mutu ki tēnei pātai whakamutunga, hea te, ētahi mea e pirangi ana koe ki te kite mai i tēnei wiki, ā, ki Te Matatini? Oh, kia, ā, ko te, te mea kei te ngākau kia riro i a Ngāti Whātua te, te mētara koura, ā, hoi nō, hoi nō, kia pā ngā waewae ki te whenua, ā, ko te hiahia nui kia, ā, kia tino pā ki te ngākau, ā, tēnei, ā, haerenga mai o Ngāti Whātua, ā, kia piki te, ā, te, ā, te toatoatanga i roto i ōku nei nā whanaunga i roto i tēnei haerenga, ā, kia whakahokia atu ki te kāinga ēnei pūkenga. I te mea he, He rōpū hou, he rōpū kākāriki tino kirīmi mātou, engari i roto o tēnei haerenga, ko te kimi, ko te rapu i ētahi wheako e piki ai, e eke ai tēnei mea te pūkenga kapa haka. Nā reira, kāore e kore ka eke a Ngāti Whātua hei tēnei wiki. Otirā, e rere ana ngā mihi ki a koe e te matua, ko te pai, ā, ko te tūmanako ia kia pai te noho ā, ki waenganui i ā tātou Ngāi Māori i tēnei wiki ki Te Matatini. Nā reira, tēnā koe, otirā tēnā tātou katoa. A Shakayla, otirā kōrua ko Joe Pihema, te uri o Manumanu, e mihi ana ki a kōrua i runga i te huhua o aua kōrero i puta i a kōrua. Me te mōhio, koinei te wā tuatahi mō te uri o Manumanu ka tū ki Te Matatini i tēnei tau, ā, kāre e kore e hihiko pai ana tērā kapa haka Kia tae Ngāti Whātua atu ki runga i te papa tūwaewae. Heoi anō, kātahi anō ka puta te karanga ki ngā, ki ngā kaihaka kia whakarārangi, kia, mō te poi pōhiri i tēnei wā, nō reira, āe, maru katoa te whenua i te mā, kaua ki te pango. Nō reira, e rongo ana i taua rangimārie. Me te aha, e ono ngā wāhanga o tēnei poi pōhiri, ko ia wāhanga o te poi pōhiri e kōrero ana mō ia wāhanga o te kāhui maunga. Nō reira, ka tīmata ki Mōkau, ka, ka tahi, ka peka mai ki ngā iwi o Taranaki, tatū atu ki te maunga o Ruapehu, ki Taumarunui, ki Ngāti Rangi, ki Te Awa Tupua, ki Te Pā o Ngā Ariki, tatū atu ki Ngā Wairiki, Ngāti Apa. Koira te whānuitanga o te kāhui maunga o tēnei. o te kāhui maunga e tū mai nei. Nō reira, koirā te hirahiratanga o tēnei poi pōhiri me te mōhio i te wā o ngā tūpuna ko ngā koroua rā i puta atu ki te pakanga nui o te ao. Nō reira, ko ngā wāhine tērā i nohonoho mai kia kā tonu ngā ahi o te kāinga nei. Koirā pea te hirahiratanga o tēnei pōhiri ka kite i tēnei rā a te 10 karaka e tae mai. Engari i tēnei wā tonu, I tōna tikanga kua tae mai tētahi o ngā tino kapa o Tainui, ā, tērā ko Te Pou o Mangatāwhiri. Nō reira, kia mokowhiti atu ki a Te Kawa Pāora, ki tōna taha ko tētahi o ngā kaitātaki o taua rōpū. Te Kawa, tēnā, ko wai mā tō manuhiri? A, tēnā tātou, tēnā koe Regan, āe, kei konei kei taku taha ko Hira Hona, Ā, te kaitātaki tāne o Te Pou o Mangatāwhiri, te kapa o Te Pou o Mangatāwhiri. Tēnā koe e hoa, ā, mō te tae mai, mō te piri mai ki ahau i tēnei wā. Ā, e pēhea ana ngā piropiro, āe, kua tae tō kapa, kua tae kaha mai a Tainui waka hoki ki konei, e pēhea ana? E mihi ana e hoa. Āe, e, e hīkaka ana te ngākau, ā, e harikoa ana te ngākau, ā, Tēnei kua whakakotahi mai te iwi Māori ki tōna anō kaupapa e kī ana ko Te Matatini. Nō reira, yeah, koa ana te ngākau e hoa. Āe. Mēnā e rongo ana koe e hoa, e hurō ana te iwi, nō te taenga mai o te hunga eke pahikara, Tika, koia hoki. Ā, hea pea o whakaaro mō tēnei kaupapa? Pai tērā kaupapa, ēnei i te matenga o Tarley, ēnei. Tēnei kaupapa, ēnei kaieke pahikara, kua ū, kua ū ki tā rātou kaupapa e mea ana ko te mea tia tō mea, ēnei, hei whakamaumaharatanga atu ki a Tale, ki tō tātou tuahine, tētahi o ngā tautōhito o te ao kapa haka, nō reira, ka tika ana, ka tika ana me mihi ki ēnei momo. Ā, ā tōna wā hoki ka whakaeke mai ngā manuhiri, ka whakaeke mai koutou, ka whakaeke atu koutou ki runga o Māratahu Huakai, ā, Ka whakaeke hoki ko te Kuini, Te Arikinui Kuini Ngāwaihono i te pō. Ko tōna wā tuatahi ki Te Matatini hei Kuini, he aha pea te hiranga o tēnā ki a koe? Koia tana wā tuatahi ki konei, a kui hei Kuini, ā, ki tēnei kaupapa, ā, ki roto hoki i Te Matatini, ā, hei whakakanohi, ā, kāore mōna ake, ā, hui anō i tana pāpā, kātahi anō ka nehu i ngā, i ngā marama tata nei. Ā, nō reira, e, whakaaro, whai whakaaro ana ki tō tātou Kuini, e whakaeke mai, e whakaeke tuatahi mai ana ki tēnei kaupapa, ki tōna matatini tuatahi kua tū nei e ia hei Kuini. Ana kei konei ana pou tuara hei tautoko, hei āpai i a ia. Nō reira, e! Ā, kāore e kore ko tērā tētehi o ngā kaupapa nui ka kawe e koutou ki runga i te, i te papa whakataetae i tēnei wiki. Mēnā e taea ana e hoa, kōrero mai he aha pea ētehi o ngā kura huna kei roto i tō koutou hōtaka. Ā, ko ngā hononga wairua, Ko ngā hononga whakapapa i waenganui i te Kīngitanga, ā, otiia anō, ā, i a Taranaki maunga, ā, mai anō hoki ērā herenga, ā, i a Ruapūtahanga, ā, i a Whatihua, ērā tokorua, ā, mai anō hoki, ā, i te takinga mai o ngā waka i Hawaiki. Ea, ko Aotea tērā, ko Kurahaupō tērā, ana, ko Tainui hoki tērā. I konā kē ngā hononga. Tēnei, ā, ko ā mātou kaupapa, ā, e whakaatu ana ki te ao i aua hereherenga, herenga ā-whakapapa, hononga whakapapa, herenga ā-wairua, hononga wairua. Tēnā koe. Āe, tēnā koe mō te whai wāhi mai ki a mātou e hoa i tēnei wā. Kia ora tātou. E mihi ana, e mihi ana i ērā kōrero i puta me te mōhio ana hoki e tata mai ana ko te tini makiu tāngata i raro i te, i te aroha, i te mana whakahaere o tō tātou Ariki nui, Kuini Ngā Waihono i te pō kei te whakariterite te hau kāinga nei i te wāhi kia ka nohoia tō tātou Kuini pātata atu ki te whare tangi me te mōhio ko Kīngi Tūheitia tērā ka kawea ā-wairua nei ki waenganui i tēnei minenga. E te whānau, ka haere tonu ko ngā kōrero me ngā wānanga i a ia nei, me mokowhiti, me whakawhiti atu rā tātou ki a Michael Cugley ki te kōrero atu ki tana manuhiri. Te wāhi ka whakeke tātou e. Yeah, na, kei te pai. Uh, kia ora mai rā tātou e hika mā. Uh, kei konei, kei tōku taha ko taku rangatira, te heamana o Ngāti Kahungunu, e Baden. Morena, tēnā Morena, koe. tēnā koe. Tēnā, kōrerotia mai, he pīki kaupapa tēnei te whakaekenga, uh, te pōhiri mō te Matatini i tēnei tau. Uh, i runga i te mōhio ko tō tātou nei koroua, Koro Bomb, uh, kei te, kei te kawea mai uh, ki runga uh, i te marea i tēnei rangi. Nā reira, kōrerotia mai, Ā, kei te pēhea koutou wai mārama kātahi, ā, ko, ko, ko tōna peka anō hoki o Ngāti Whakaue? Ē, kei te tangi tonu tōna taha Kahungunu i a ia, kua ngaro nei i a tātou. Ā, waimarie mātou i te, I te kawanga o te whare taupunga, i kawea mai e Whakaue tō tātou nei pāpā ki runga ki tōna taha Kahungunu, tōna taha Waimārama. Nō reira, e tika ana kia haria mai tōna mate ki waenganui i ngā mate huhua o te wā, hei tangi mā te motu. Tērā o ngā karaua mōrehu o te 28, kua eke nei ki tōna 99 tau, tēnei tau tonu tōna 100 tau. Ana, nō, nō nā tata nei kua, kua whakanuia e tātou katoa tōna 100 tau, ā, te hu, te huringa o tōna 100 tau. Ā, nā reira kōrerotia mai, ā, he, he pāpatata a ia ki a koe, otirā ki ngā, ki ngā uri o Waimārama. Nā reira kōrerotia mai, e pēhea ana, ā, tana, tana aro, tana, tana aroha ki te ao kapa haka nei. He, he nui tana aroha ki te ao kapa haka nei. Āe, tika. Uh, tōna kapa ake nā Te Whakaue, mm. nā ko rātou katoa i, i te haere ngātahi uh, me te karaua ki uh, Itāria, mm. uh, ki Monte Cassino, uh, ki te whakanui a tērā 80 mai tērā pakanga. Ā, nō reira ko rātou kei te kawe nei te taha ki ngā waiata, ki ngā haka, ki ngā mōteatea. Ā, nō reira, āe, tērā koroua kei te kaha tautoko i te ao kapa haka, he, he mea e whaka, e whakaharihari nei tērā koroua, nō reira, ko te kaupapa nei, he, he mea whakanui i ō tātou nei tupuna mātua, ā, hoi ana ko ia tērā kei te, kei te mahana tonu i roto i a mātou. Nā, he, nōna e tamariki ana, he, he rerekē katoa te āhua o te ao haka, ā, i tērā rautau tae noa mai ki tēnei wā, ā, kua, kua rerekē katoa te ao haka ināianei. Nā reira, kia hoki mai ki a tāua te, te hunga ora nei, kōrerotia mai he aha ngā wawata, ā, kei a koe mō tō iwi ake o Ngāti Kahungunu, ngā kapa e whā o Ngāti Kahungunu, ā, e tū ana ki te atamira. Ā, kua roa mātou o Kahungunu e, e, e tautoko ana i te āhua ki ngā, ki te ao puoro, ko ngā kai tito rongonui, Paraire Tomoana, Wi Te Tau Huata, rātou mā, kua tuhia Ko titoa ērā o ngā, o ngā waiata. Nō reira, āe, ko Kahungunu ērā e kaha tautoko i te āpōpōtanga mō tēnei kaupapa o Te Matatini. Me te haere mai a Kahungunu ki te tautoko i ngā tokowhā kua, kua whai wāhi mai nei ki tēnei Matatini, te Rangiura o, o Wairarapa, Ngāti Ranginui, Tērā hononga ki Tauranga Moana, Ngāti Kahungunu, me te rerenga kōtuku mai te Wairoa Hopupu Hōnengere mā Tangirau. Hoi anō, kei konei mātou ahau ki te tautoko i ngā kapa katoa. Ka pai, kua pau te wā ki a tāua e hika, heoi anō, kia pai te pōhiri tēnei rangi, kātahi ka rua, kia pai hoki te wiki e tū mai nei e taku rangatira, e mihi ana, tēnā koe brother, e mihi ana. Ka pai bro. Oh, kei te tuakana, tuatahi ake, e mihi ana ki a koe i runga i tēnei rangi paruhi rawa atu ki konei ki raro i te kāhui maunga, oh, i te maunga tītohi o Taranaki. Ā, te pōhiri, tēnā whakamārama mai te āhuatanga o te pōhiri i tēnei rā. Ā, ko te kaupapa tūranga i o rawa, ā, o tō tēnei pōwiri, ā, ko te tū rawa o te kāhui maunga. Nō reira, i te orokoanga mai o tēnei o ngā poi pōwiri, i Oki atu mātou, ā, ko Taepa, ko Paparauru, ā, ki tētehi whakaaro, ki Whakaarangi anō, koia ko te poi. Tētehi kura taketake rawa o roto i a tātou ko te poi. Kaua i Taranaki ana e, i Pari aka ana e, engari i te kāhui maunga wānui. Ā, ko tētehi o ōna tino ma'i, ā, i waka kotahi ai tātou, ko te poi. Nō reira, i roto i ngā tau, i tū ētehi poi, ā, rōpū poi ki Pariaka, ki Te Āti Awa, ki Ngārua Inerangi, ki Rātana Pā, ki roto tonu i te awa o Wanganui, ki te Maungārongo, ki Ruapeura, otirā ki ngā takiwā katoa, uri noa i tō tātou takiwā. Ā, ko tō rātou mau ko te mā. Ā, ko tā rātou kawe ko te poi. Ā, nō reira, i runga i tērā whakaaro, e tika ana ki oki ake ki ngā mahi a ngā mātua tūpuna. Koia, ā, i noo ei kai waka, ā, ora me kī i a tātou ko te tū o te kāhui maunga. Nō reira, ā, koia te ōroko anga mai. I puta mai i tētehi whakaaro, ā, ki a tātou tūpuna, ki ō tātou tūpuna, ā, otirā ki a rātou mahi i te wā i a rātou. Mā konā, ā, e whakaemi noa i ētehi kupu e tika ana, ā, koia ka tōia i a Paparauru, ā, ki te whakaī i tētehi. waiata e tika ana mō tēnei kaupapa, ka tahi, ka rua ki te waka kotahi, tā te mea he wā nui tēnei roeroenga, he wā nui rawa. Ā, nō reira, e pēea tā tātou waka emi i te katoa kia kotahi te tū, kia kotahi te whakaaro, ā, kia kotahi te whiu o te poi. Ā, nō reira, i roto i te titonga ka rongo, ā, ko tētehi wāanga ki ngā poropiti, tētehi wāanga nui o roto i a tātou tonu, ā, ka kīa, ā, ko te kāhui tupua, ko te kāhui wairua, ko tērā āhuatanga me ngā mahi o roto. Nō reira, katoa katoa, ā, ei waka rāpopoto rawa, koia, ā, tā tātou, ā, tū me tā tātou, ā, mahi i tēnei rā. He aha te whakatinanatanga o te kākahu mā i roto i ngā tikanga a kuia koro mā? Mm, tēnā koe te pātai. Ki roto i a tātou o te kāhui maunga, he motu ake ēnei mā, ā, ēnei mai, ēnei tie. Ko tōna tikanga ko te rangimārie, ko te maungārongo. Tētehi kura taketake rawa o roto i a tātou o Taranaki. Nō ngā 80, ā, tēnei taera, ā, i ū ia ki runga i a tātou. Kei a mātou oki ētehi pikitia i te wā i oki ereere mai ngā, ngā, ngā mōreʻu, ngā mōreʻu i Ōtākou, ngā mea i aere ereere atu, i oki mai, ko tō rātou pōwiri kei te kitea e tātou i ērā pikitia tonu ko te mau o te mā. Ā, mutu ana tēnā i roto i ngā tau oki i tērā rautau, ko te mau mā tētehi hononga tāngaengae o ngā poipoi katoa. Nō reira i kōrero au i mua mō te poi o Taranaki, te poi o Ruapehu, te poi o Wanganui, ā, o Rātana, ko ērā katoa i mau ki te, i te kākaʻu mā. Ā, nō reira e waka ora anō i tētehi tikanga kua roa, ā, E, e pēnei tonu ana tātou i te kāinga, engari kua roa tātou e mau ana, me kī, ā, kia kotahi tā tātou tū, nā te mea i pērā ō tātou tūpuna, ka tika, ko tā tātou e wai, e waka ki i ērā wārua. Tēnā koe. Ā, i runga i taua āhuatanga, ko koe hoki tētahi o ngā kaitāmoko i ngā kupu o tēnei, ā, poi pōhiri. Tēnā kōrero mai te kaupapa, ka rongo te motu i tēnei rā. Ī, Ko Papa Rauru te, te tangata nāna i waka i, i te nuinga o tēnei poi pōwiri. Ko tā māua ko te taepa e, e āwina ki te taa, ki te wakaaro me te iwaka niko tanga. Engari ko te motu aketanga o ngā kupu o roto he pōwiri tonu. Nō reira o roto i ngā witi e ono e tātou mā, ka rongo i ngā kupu Ei, e, e tika ana kia rāiri mai te katoa ki runga i a tātou. Ā, ko roto tonu i tēnei o ngā poipoi ka rongo oki i te waka papa rawa o te poi, tā te mea ki tā Taranaki Wanganui titiro, ā, ki te kāhui maunga, ā, Aotea titiro, i aʻu mai te poi i tō tātou waka i a Aotea, nō reira ko te waka papa ka timata i konā i te rangi rawa. Ā, ka eke mai ki a tātou mā konā, ka rere ki ngā maunga katoa o roto i te kāhui maunga, ko ngā maunga kei te karanga atu ki te katoa kia ara mai. Nō reira ko roto i ērā ā, waka, i ērā witi tonu, ā, kei te tīmata tātou ki te taketakenga mai, otirā ki te takenga mai o ngā maunga, mā rātou e pōwiri i ō rātou kupu, ka rere i konā ki ngā poropiti. Ngā poropiti o te takiwa katoa, ko tā rātou kupu, ā, ki te katoa, kia ara mai ki runga i a tātou, mā te takotako o tō tātou poi, mā te piu o tō tātou raukura, ka mutu, ka tau ki ngā waka. Ā, e mihi, nā ngā waka, kia tōia mai ngā waka i te katoa, ei waka kapi ake i tēnei te ta'a ki te pōwiri. Nō reira katoa katoa, koia, ā, ei waka rāpopoto i te kōrero, koira, ā, te irairatanga o te pōwiri me ngā kupu. Ātaahua, ngangahū ana te kite i te rangimārie, te rongo hoki i te rangimārie i tēnei ata. Ā, me te mihi nui ki a koe, me ō pūkenga rau, e te tuakana, ā, nei a mihi aroha ki a koe, te aroha, Broughton Pue. Pai mārire e te whānau, nau mai ki te takotako o taku poi ki te matatini o te kāhui maunga. E te iwi hokihoki tonu mai ki tēnei pāhotanga motuhake e kawe ake ana ki runga i te mana whakahaere o Te Ao Pāpāho Māori, o Whakaata Māori, Te Ao Māori News, Tahu News, Aukaha, otirā, ngā mana whenua o te iwi kāinga o te rohe nei a Te Reo o te Uru. E te iwi, hei ngā miniti tata nei. Ka tuku atu ko te reo karanga ki ngā manuhiri ka tatū mai nei ki runga i te papa whenua i tēnei rā. E rongo ana i tētahi wairua. E rongo ana i tētahi wairua ātaahua, pouri, miharo me te mōhio hoki ki ngā āhuatanga o tēnei kāinga o Parihaka. E kite ana tātou i te raukura me wērā momo tohu. Heoi anō e te iwi haere tonu ana ko ngā kōrero i tēnei wā, kia whakawhiti atu rā tātou ki a Te Kawa. Mōrena mai tātou i te iwi ai kei konei kei taku taha ko Tākuta Kēneti Te Whāinga Kennedy anō Te Ara Waka tēnā koe e koro pēhea tō haere mai ki Te Kāhui Maunga i tēnei wiki? Oh, he, he rawe, he rawe tā mātou haerenga mai. Ā, i wehe atu mātou i ngā pāpā ringa te Rotuiti. I kitea ai henga o roto i Ngāti Pikiao, ana, kei waenganui a mātou, wā mātou koeke, ngā mātou kuia koroua, tautoko ake i tēnei tō mātou rōpū, te rōpū kapa o Te Hikuwai, o Te Rotuiti, i kitea ai henga, i haramai ki te tautoko tēnei kaupapa mō wā tātou tamariki mokopuna o Ngāti Pikiao. Te tino pūtake o tōku tautoko i tēnei rōpū, ā, me hoki whakamuri i ngā whakaaro i te wā, ā, a Muriwai i Hākara. Nāna te rangatira i whakarewa mai tēnei rōpū o Te Hikuwai i tōna hokinga atu mai i Poihākena i Ahitereiria ki te hau kāinga noho ai a Muriwai mai taua wā Tae rawa mai ki tēnei rā, ā, tautoko ana ahau i tēnei rōpū. He aha ai? I tēnei tau tonu, ko ngā tamariki mokopuna o Muriwai, ngā kaihautū, ngā kaiwhakaako i tēnei rōpū i tēnei tau. Te take, ka noho au i waenganui i a rātou hei haumaru i wā tātou tamariki mokopuna o Ngāti Pikiao. I raro i te mana o tēnei rōpū kapa a Te Hikuwai. Āe rā. E ai ki ngā wātene Māori kua tae mai ki konei ki tēnei kaupapa, kei te takiwā o te 4,000 tāngata ka tae mai ki te taha o te manuhiri kia whakaeke ki runga i Te Kāhui Maunga i tēnei rā. He aha pea ō whakaaro mō tēnā? Oh, he karekau he kōrero i kō atu i kō mai. Tēnei momo kapa haka o te motu, te matatini o te kāhui maunga i tēnei, anei mātou e haumaru nei i te maunga whakahī o Taranaki, e tū whakahirahira nei, engari te kaupapa, he kaupapa mō nāi tātou te iwi Māori, huri nō te motu, i runga i te kaupapa i I kōrorohia, i whakaarohia ai tō tātou Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia i te wā i a ia kia whakakotahi ai nāi tātou te iwi Māori i ngā kaupapa katoa ka tika te take i tae ā-tinana mai ngā iwi o te motu me te tautoko i ngā rōpū kapa te tokomaha o rātou ko rongo ahau 55. Ngā rōpū kapa i tēnei tau kei te harikoa ana te ngākau mō te kaupapa nei. Nā runga i ngā kōrero kia whakakotahi mai te iwi, te ōhākī a Kīngi Tūheitia, ā, ka kotahi mai hoki ko Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te pō mō tōna wā tuatahi ki Te Matatini hei Kuini. He aha pea te hiranga o tēnā ki a koe? Oh, he, he kaupapa whakaharahara mō mātou o Te Arawa. He aha ai? Ko ia tētehi o ngā uri o o Ngāti Pikiao, te Kīngitanga, te ure tārawa o te Kīngitanga, ana, ko Ngāti Pikiao tērā, tautoko ake a Ngāti Pikiao i ngā mahi katoa, tīmata mai ai i Te Āta-rangikaahu, tana kuia, heke iho mai ki tana matua anō hoki a Tūheitia i tēnei wā, Ko te, ko te Ariki Tapairu, a Nāwai Hono i te Pō, tō tātou Kuini Māori i tēnei rā, ka tika me tautoko anō hoki, a te mea, ka noho mai. Te Kawa Paora, tēnā rā koe i ēnā kōrero, otirā ki tō manuhiri anō hoki. Ā, me te aha, Kua mātua rawatia ngā kōrero i konei ki a māua i tēnei wā, me te mōhio ia, e tū takarerewa ana te kāhui maunga, kei te rite te kāhui maunga, ā, i tēnei wā tonu kei te rite te ope taua, ā, me te aha, ā, hei whakamōhio atu ki a koutou, ko Whakaata Māori tēnā ka pāho i te pōhiri i tēnei rā, ā, me te aha, ko te korimako anō hoki te reo irirangi ka whakapāho i tēnei kaupapa. E mihi atu ana ki a koutou i whai wā ki a mātou i tēnei rā, engari kia mōhio mai koutou, i ia te ata, ka tīmata tātou me tēnei pāhotanga, nō reira hoki mai āpōpō, hei konā mai! Ka tukuna te rākau ki a. Piere te rangi, mātoi te rangi, mātata te rangi runga nei. Ki konā rā koe tū mai ai, ka tū a Ranginui, koia Rangiātea. Mumura ana rā ko te hā o te kāhui maunga i tēnei wā. Ki te riu o te rohe o Ngāti Apa Ngāwairi ki te pā o Rātana, ko Pāraikaretū, ko Maunga Hīnai ngā maunga. Māwhiti atu ki te awa tupua o Wakanui e tū mai rā ko Ruapehu. Tau ara rā ki roto ki tēnei rohe, ko Taranaki te maunga tītōea. E tangi arorangi atu ana ki ngā mate tuatini kua ngaro atu nei. Tō tātou Kīngi, Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Werowero, Te Tuawhitu, ko ngā mate kairangi katoa kua nui ki te pō, tēnei te tangi maku kau atu. Hoki mai rā ki a tātou ki te kāhui ora e tū nei, e toitū nei, Nau mai ki te matatini o te kāhui maunga, he kāhui tupua, he kāhui wairua. Oti anō kei tōku taha ko tēnei tautōhito o te ao paopao Mātaatua waka, koia rā tēnei ko Ōrini Kaipara. Ko au kei tana taha, ko Rauru Broughton te kāhui maunga e tū nei, Ōrini, mōrena! Mōrena rā ki a koe e te rangatira, mokori anō kia rere aku mihi ki a koe mōu e whakatau haere nei i a tātou katoa, ngai rāwaho, ngā iwi, ngā mātāwaka huri noa i Aotearoa, i Ahitereiria, i ngā moka katoa o te ao whānui ki konei, ki tēnei o ngā tauranga nunui e tiaki nei, e manaaki nei i te kaupapa o Te Matatini, o Te Kāhui Maunga. Nō reira, e uta atu ana Āku nei mihi ki a koutou katoa, kua hono mai i ngā tōpito katoa o te motu, ā, ka tau mai anō aku mihi ki a koe, te rangatira. Ā, kai te kite mai koutou, ā, kāore te whatarangi o te Matatini ki muri i a māua, he take anō tērā, nē, te mea kei wāhi kē tāua. E tika tonu tāua, kei wāhi kē tātou, ā, i tēnei wā, te anō tāua nei. Ana e pāpāho atu ana, kia uru mai ai te takitini, arā te takimano ki konei. Āe, ko Yarrow Stadium tēnei i te reo Pākehā, engari ko Māratahu Huakai te ingoa taketake o te whenua nei. Ka mutu, ko wai kei muri i a tāua? Ko te kāhui maunga tēnei, nē? Kōrero mai, ko wai te kāhui maunga? Ka pai te pātai o Riri, ko te kāhui maunga kia mōhio ai rā tātou, koia rā tērā ko te huinga o ngā maunga o te rohe nei. Kaua ko Taranaki anake ko tatū mai, oti anō kei konei, ā, kei tēnei rohe e Ōrini, arā, ko Ngāti Apa ngā Wairiki i turakina, ā, Ngāti Apa, Te Pā o Rātana, Pāraikaretū te te ōna maunga tupuna o reira. Ā, ko te rohe hoki o tō tātou kahurangi a Tariana Tūria e kawea mai, kua tatū mai nei i tēnei wā. Ā, Wanganui, ko te maunga o Matua o reira, ahakoa ko Tongariro te mātāpuna o te awa, ā, ko Ruapehu tonu te maunga i tū mai rā, kua tae mai rātou, ā, hoki mai rā ki te mātonga me te māraki o Taranaki, Taranaki tonu te maunga e tū nei. E mihi ana ki a koe e te rangatira i te mea ko koe, ahakoa ko au te tōhito, tautōhito mō te ao pāpāho, ko koe kai te mōhio ki ngā kōrero tuku iho, kai te mōhio anō hoki ki ngā whakariterite kua oti i te hau kāinga ki te āta whakarite mō te pōhiri i tēnei rā. 1994, te tau 94 te wā whakamutunga i tae mai tēnei kaupapa ki roto i te rohe o Aotea. Kua āhua roa tērā, Hoi anō, i runga i tērā, e mōhio ana, kua āhua roa ngā whakariterite mō te hau kāinga ki te pōhiri, ki te whakarite, ki te tū i te pōhiri, nē? Ā, tika tonu tāu. He nui ngā whakaritenga, he nui hoki ngā āhuatanga rerekē, ā, i roto i ngā kōrero a Ngāti Whātua i a rātou te mauri o Te Matatini, ā, i tērā 2 tau kua hipa. Nā, kia mōhio mai, ā, ko tētehi o ngā āhuatanga i kawea mai te mauri, te whatukura, te whatu taonga o Te Matatini i kawea ā-iwi mai ki roto i te kāhui maunga. e te mata, e Ngāti Whātua, te Poari o Te Matatini me ētehi atu, i kawea e rua tau ki muri, ā, ki runga ki Te Pā o Rātana. Nō reira, he tuatahitanga tērā. Ka rere haere ngā marae o roto i tēnei rohe, arā, ki roto i a Wanganui, ki Kaiwhāiti, ā, kātahi ka hūnukuhia te mauri, ana ka tau atu ana ki te rohe o Te Mātonga o Taranaki, Pariroa Pā, ā, te tūrangawaewae o Poiē, ana kātahi ka kawea mai ki konei ki Ngāti Maru, ki tētehi o ngā iwi, ngā iwi o te raki o Taranaki me kī. Ātaahua, nō reira katoa ngā hapū, ngā marae kua whai wāhi mai ki te kaupapa, ki te mauri kua kawea mai ki konei, ā, Ā, kia kite hoki tāua pea i ētahi o ngā whakariterite, anei te pūrongo a Kereama Wright o Pūkaea mō te pōhiri kua āta whakaritea mō tēnei rangi. Kua puta te karanga, kua puta te pōhiri, kua tae mai te rohe, he kaupapa kei te haere. Nau mai haere mai anō tātou ki te wāhanga tuarua o tēnei o tō tātou wānanga i tēnei rā. Te rawe hoki te noho tahi o te kāhui maunga. E kī ana te kōrero mai te kāhui maunga ki Tangaroa ko au te awa ko te awa ko au, nā reira tēnei a Wanganui te tāpiri atu ki te maunga Tītōhia, ki te whetū mārama. Te uri, Head up! Mīharo rawa atu rā ki te marea konei ki te tautoko i te kaupapa o Te Matatini. Otiia anō rā, i te hononga o tō mātou whakapapa, mai Te Atiawa eke o rā, i konei, ki Wanganui, ki konei, tae rawa ake anō ki te upoko o te ika. Kua waimarie tātou ki te reo pōhiri a Te Taepa rāua ko Aroha te tuitui mai i a tātou i raro tonu i te kaupapa o te poi manu me ngā tikanga o Te Tai Hauāuru ake, nā reira, yeah, maringanui mātou. I whakaaro tonu mātou, tērā pea i roto i ngā tikanga o tēnei rohe o tātou, ana, Tētahi wāhanga ko te nui ko te poi. Nā reira me pēhea ka tuku mā te poi e pōhiri i te motu? Kua ngē ana te ngākau, e ora tonu ana ngā uatanga a ngā kui mā, a koro mā. Ki roto i a tātou te kāhui maunga wānui. Ka tahi, ka rua, ā, ko ngā kuia, nā rātou i ako i te wā i ngā mātua, ko rātou e āta wāngai ia e ngā uri o te kāhui maunga. Nō reira, e koa ana te ngākau. E hikaka ana Kia kite, kia rongo te motu i tētehi anō tikanga o mātou ake, you know. Haere ki te Tai Rāwhiti, puta mai ngā hōiho. Haere ki te Tai Tokerau, puta mai ngā pakanga. Engari haere mai ki te Tai Hauāuru, puta mai te aroha me te manawa o te poimana. It's great that they all come together, you know, everybody, it feels like being home, you know, yeah, yeah. everybody being here, but it's been great, yeah, the kind of the rehearsals have been great. It's going to be a big job, it's, it's, it's going to be big, but um, no, I think they'll manage it though. Are you excited? Oh, I'm, I'm excited about it, yeah. Pēhea ngā whakahaere mō Te Matatini? Ā, āe, kei reira ka koa, kua pai. Nā, kua, koira te āhuatanga, ā, ko, ko Matatini tērā me ōna whakarite, ā, anō nei ko mātau o te kāhui maunga ko te taha ki te manaaki. Ā, anei anō ahakoa ko te, ko te waka, waka aratau mō te pō, aka pōhiri, anō nei ngā whakarite, ngā kōrero haere nei mō te, te taha ki te manaaki i ngā, i ngā kapa, ā, i ngā iwi ka eke nei. Ā, nō reira, mōhiotia nei he kaupapa nui, engari e wai ana tātou mō tēnei mea ko te manaaki. What can we expect? A kāti, huihui mai rā koutou e te motu, we are not far away. Kāore e roa ka huataki te pōhiri mō tēnei o ngā kaupapa nui whakaharahara e mōhiotia nei ko te matatini o te kāhui maunga kai te rangona ake te reo o te hautū me kī, o te kaihautū i te kaupapa e whakarite ana i te hau kāinga. Matua, tell us just before the pōhiri begins, who's at behind us and what can we expect from this morning's, um, especially the haka pōhiri? A haka? Tēnā koe. No, not a haka, in fact. Um, uh, what we've uh, decided to have here is a poi. Uh, the poi is very significant to the Kāhui Maunga area. Um, it's a repository of knowledge. It's a guardian of esoterical, esoterical knowledge, in fact. And it was used by our tupuna over many centuries, mm. especially down to the time of... Uh...